N ka kibaari kuŋo dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to. Three more people died from Bilali boarding school fire. I ko moo saba koteke wolu le banta tumoo miŋ na wo dimbaa meŋ ye a loŋ ko wo le bota Bilali la boarding schooloo to, meŋ be Yundum, moo saba banta koteke de. A kafuta wo moo wooroolu ma. I banta mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la lawyer a ye kumandiroo ke APRC la, i la ɲiŋ executive kutoo la, ko i ye Congress kumandi, i la moolu la kuwolu, i si a bee landi luwaa kaŋ. Jumaa le mu ɲiŋ lawyer ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Jammeh, a diyaamuta koteke de. A ye muŋ ne fo, aniŋ a diyaamuta mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko mayinoo meŋ mu land mine ti, i ko a ye moo wooro faa tumoo miŋ na moolu ɲiŋ loota mayinoo ɲiŋ kaŋ, Gambia niŋ Casamance boodaa to, a keenoota ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko tourism season a daamutata ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ kuluntiilaa foloo, i ko a naata, a jiita Banjul aniŋ moo 136, passenger meŋ ye a loŋ ko touristoolu le mu i ti, a ye wolu jindi, i la kuwolu be laariŋ ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Imam Kebu Cham, a ye kumandiroo ke banku diŋolu la, ko i si keekuŋ baake opposition politicianolu to, bari niŋ i ye a juubee faŋ, wolu ka tara kuŋ kiliŋ nafaa le nooma. Imam Kebu Cham ye wo fo mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la GDC ye i la kansuloo meŋ ye a loŋ ko wo le be Galle Manda, i ye a bayi i la patiyoo kono le de. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko i ka futa King FM ma saayiŋ teŋ, i ko Jerendiŋ Saaɲaa, a la koridaa kono, a ka munta paaraalu meŋ mu Police Intervention Unit ti, i ye jee murumuru ne i ye a beŋ de. Kibaaroolu meŋ ka futa naŋ faŋ, i ko i ye Jerendiŋ arrest le saayiŋ teŋ. Muŋ ne mu daliiloo ti, n na kibaari taalaa be looriŋ jee saayiŋ teŋ, ali be a moyi la kibaaroolu to janniŋ n be finti la. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la IGP, meŋ ye a loŋ ko wo le mu polisoolu la ɲaatonkoo ti, i ye a kumandi, i ko a si kuluuroo laa wo moo kaŋ, wala wo le UDP la fulaakoo jindi Kiyaŋ, i ko a si kuluuroo laa a kaŋ de, a keenoota ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saaɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasindi lameŋ na. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ Honorable Jerendiŋ Saaɲaŋ a be wo le to. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a faramansanta baake moolu kono, mennu ye a loŋ ko i maŋ soŋ APRC, i niŋ President Adama Barrow la kafoo ɲoo ma. Fo wo ye a saabu, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lookuŋ tambilaalu kono, kabiriŋ former President Yaya Jammeh a be diyaamu kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo a ko Fabakary Tombong Jatta, a niŋ a la moolu, ate ye wolu dahandi le, anduŋ Jerendiŋ Saaɲaŋ a be moolu kono le miŋ ye a loŋ ko a ye wolu too fo. A ko party ɲiŋ a ye a karafa wolu le ma, wala moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le mu interim executive ti meŋ be APRC la kuwolu jiibee kaŋ. Bari i ko bii somandaa, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kibaari taalaalu kumandi le, daameŋ ye a loŋ ko press conference, a lafita puru a niŋ kibaari taalaalu ye kacaa kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be keeriŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wo be keeriŋ, a ye a yitandi naŋ ɲiŋ somandaa ka a fo polisoolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata a nooma le, ka a fo a ye ŋa a kalamuta ko i lafita ka meetingo le ke la suwo kono. Bari i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ pamitoo soto puru ka meetingo ɲiŋ ke. A ko kabiriŋ wo be keeriŋ, ate ye a fo polisoolu ye ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka a fo i ye ko hani de, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n buka naa meeting na jaŋ, nte lafita ka meŋ ke saayiŋ teŋ, wo le mu press conference ti. Bari ɲaato domandiŋ a ko paramilitary, doolu ka i kumandi PIU la, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata nuŋ a la koridaa to ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Faŋ kabiriŋ a be a fo kaŋ n ye, a ko ŋa a miira i be n na koridaa faŋ, i be wo le kanta kaŋ. Bari ɲaato domandiŋ i ko ka a ye taa danku Banjulinding Police Station. Bari a ye meŋ yitandi i la ka a fo ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita ka taama le, puru niŋ a bi taa Banjulinding a maŋ lafi ka duŋ moto la, a lafita ka taama le ka taa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari i ko paaraalu naata sapu a kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to. I la wo sapoo a kaŋ wo dulaa to, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta. Faŋ kibaaroolu m be mennu soto kaŋ, i ye a yitandi faŋ ko tear gasoo, wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fayi nuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to le. Bayiri i ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Jerendiŋ fee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wolu be balandiŋ ne ka a fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi puru i ye a samba. Lamin Fati, meŋ mu Kerr Fatou la kibaari taalaa ti, a be jee le saayiŋ teŋ, niŋ ŋa a soto, ŋa a dundi programoo kono ka a ɲininkaa, kuwolu be laariŋ ɲaadii le saayiŋ teŋ. Kabiriŋ i be a fo kaŋ ne Jerendiŋ faŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a arrest le, wala i ye a muta le, anduŋ saayiŋ teŋ i ye a samba daameŋ, wo le mu Banjulinding Police Station ti. Niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Lamin maŋ tara ka a la telefonoo taa saayiŋ teŋ ti, bari ɲaato domandiŋ m be a kata la ŋa a dundi programoo ɲiŋ kono, daameŋ ye a loŋ ko a sabatita le, ko Honorable Jerendiŋ Saaɲaŋ miŋ ye a loŋ ko a be interim executive wolu le kono, meŋ be APRC la kuwo jiibee kaŋ, kabiriŋ former President Jammeh a ye kaŋo dii ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be jee le. Bari saayiŋ teŋ ti a ka munta i ka meŋ fo wo le i ye a arrest le wala i ye a muta le. I ye a arrest le ko i ye a muta le saayiŋ teŋ i ye a samba police. Janniŋ m be kibaari taalaa soto la Lamin Fati, ŋa kibaari kiliŋ dundi doroŋ, janniŋ m be ate soto la line o to. M be kibaaroo meŋ dundi la wo le mu, Essa Mbye Faal, i ko a ye banku bee murumuru, a ye wo le daamuta tumoo meŋ na kibaataala Keba Kamara be safeeroo la. I ko independent candidate o meŋ mu Essa Mbye Faal ti, a ye ke daamuta walla a ye too daamuta meŋ ye a loŋ ko banku murumuru ɲiŋ araba tambilaa daameŋ to, a ye a loŋ ko a daamuta daameŋ faŋ, wo le mu Brikama Baa ti meŋ be Fuladu tundoo la. Anduŋ i ye a fo faŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Brikama Baa, i ko ɲiŋ keta taarikoo le ti, bari Essa Mbye Faal, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita ka a beŋ tuŋ wo saatoo to, meŋ be Brikama Baa aniŋ Fuladu naa dandaŋolu la, i ko ɲiŋ keta taarikoo le ti, a nene maŋ ke politician o ye wo dulaa to, ɲiŋ moo siifaa meŋ buntita fintita jee ka a beŋ tuŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. I ko speaker open speaker. Diyaamulaalu mennu be a loŋ ko wolu bee diyaamuta jee ɲiŋ juma tambilaa meŋ ye a loŋ ko i ye a ke Brikama Baa la football field to. Aniŋ Brikama Baankoolu mennu diyaamuta. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka bo Brikama Baa la dandaŋo la ka naa. I ko Brikama Baa de, saatee le meŋ ye a loŋ ko i ye bentundiroo meŋ ke Essa Mbye Faal la, ɲiŋ keta taarikoo le ti de. Bari a nene maŋ soto, walla a nene maŋ ke politician party o ɲaatonkoo ye meŋ ye a loŋ ko wo le maabeeta wo dulaa to, i ye a yitandi kibaaroo to. Many said, considering the fact that Essa Mbye Faal is a new politician. I ko moo jamaa ye a je ko ɲiŋ Essa Mbye Faal a mu moo kutoo le ti politikoo kono. Bari moolu meŋ fintita, moo wuli jamaa meŋ ye a loŋ ko ka i la lafoo yitandi, ka naa ka a juubee, aniŋ ka naa ka i la support yita a la meŋ mu i la kanoo ti. I ko saatoo kono jee meŋ mu Brikama Baa ti, a niŋ a dandaŋolu la, i ko ɲiŋ keta taarikoo le ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. Essa Mbye Faal meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ, i ko biriŋ a loota podiumoo to, walla biriŋ a loota a kanunteelu ɲaato pour ka diyaamu, a ye kuu jamaa saata jee meŋ ye a loŋ ko daliiloo meŋ ye a tinna moolu fintita ka a ɲininkaa walla ka a beŋ tuŋ. A ko de, Fuladunkoolu niŋ i ye a je i fintita moo wuli jamaa ka a yitandi, ka i la maakoyiroo walla ka i la kanoo yitandi a la. A ko ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i la bataalu meŋ ye a loŋ ko i be wo le kono, i naata ka wo le yitandi a la tumoo meŋ na ate ko faŋ. A ko ɲiŋ moolu disappointta baake leadership meŋ ye a loŋ ko ɲaatonkayaa meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ, maraloo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka a yitandi le ko de, a ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na military ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na soojaroolu ti, a ko a ka munta i maŋ wolu muta feŋ ti bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Mr Faal said the president must have confidence in his own security. Biriŋ a be diyaamu la Essa Mbye Faal, a ko president ɲanta jikoo soto la baake a la own security walla a la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu faanitiyoolu ti bankoo kaŋ, soojaroolu be wolu le kono, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko bari ka a la lafoo be meŋ kaŋ walla ate jikoo dii meŋ la, wo le mu Senegal security ti, meŋ mu Senegal la tankoo bundaa moolu. President ye a la jikoo landi wolu le kaŋ saayiŋ teŋ. The people of Fuladu, is this not sad? A ko Fuladunkoolu ye ko, fo ɲiŋ maŋ ke fankoo ti baŋ, niikuyaa ti baŋ? I ye ali president soto meŋ ye a loŋ ko Senegal soojaroolu le ka a kanta, Senegal la security wolu le ka a kanta. A ye Fuladunkoolu ɲininkaa, a ko fo ɲiŋ niikuyaa maŋ wara baŋ? Essa Mbye Faal ye a ɲininkaa. A ko what happened to our own security soldiers? Muŋ ne keta ntelu la soojaroolu faŋo la bankoo kaŋ jaŋ? Essa Mbye Faal ko hani feŋ maŋ ke i la. They are not capable. A ko fo i maŋ dookuwo le noo baŋ? Essa Mbye Faal ye a ɲininkaa. A ko n na brothers, walla a ko n na moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu n kotoolu ti, wolu le mu n baaramusoolu ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na tankoo bundaa moolu ti. A ko ɲinnu mu professionaloo le ti, i ye i la dookuwo noo, anduŋ i la hakkiloo yiriwaata baake. A ko bari n be meŋ je kaŋ wo le mu i maŋ laa ɲiŋ na, i laata meŋ na wo le mu foreign security, walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu be Gambia banta la, wolu le be State House kanta kaŋ saayiŋ teŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. You came out in thousands. A ko ali fintita, ali moo wuli jamaa bii ka naa ali la faasaroo yitandi. A ko daliiloo meŋ ye wo saabu faŋ, a ka munta ali jikkilateeta mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wo le be ali ɲaato, ali ye falindiroo meŋ ke, a ka munta ali maŋ wo je. Woto December karoo kono, Essa Mbye Faal ye a fo, a ko ali be falindiroo doo ke la le, i ye a yitandi kibaaroo to. Biriŋ a be diyaamu la Jahal Pacha la kuwo la, meŋ ye a loŋ ko maali senoo ka ke jee, Essa Mbye Faal ye a ɲininkaa, a ye jaabiroo ke. A ko de, a taata ɲiŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le mu Jahal Pacha ti, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye jee manage kuu ke, walla i ye jee tobendi kuu ke, a si ke dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a si Gambia bee balundi. A ko bari niŋ i ye a juubee faŋ, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko President Barrow ye wo le ɲaatonkayaa, wolu ye i ɲaa laa Jahal Pacha kaŋ ne de. A keta dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara Gambia diŋolu nafaa kaŋ, a ye a yitandi kibaaroo. I know you want a serious government. Essa Mbye Faal ko ŋa a loŋ ko ali suulata mansakundaa la, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a soobeeyaata. Ali suulata mansakundaa la, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a si Jahal Pacha faliŋ. Bari president did not visit any important place like Jahal Pacha. A ko bari niŋ i ye a juubee, President Adama Barrow, dulaa kummaa meŋ be ko Jahal Pacha, hani saayiŋ a nene maŋ taa futa jee, a ka a juubee jee la kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, Mbye Faal ye a yitandi. When you vote me in, I will turn things around. Niŋ ali ye kartoo fayindi nte la, n be kuwolu bee faliŋ na le, Essa Mbye Faal ye a yitandi. I will help the people of Fuladu to take full charge of Jahal Pacha. N be Fuladunkoolu, n be ali tomboŋ na, walla n be katakoo bee ke la, atelu faŋo le mara Jahal Pacha la. Ali ye ali faŋ maakoyi, ali ye bankoo maakoyi. I be a je la ko maaloo si faliŋ jaŋ, maaloo si fuyi jaŋ, anduŋ a si moolu nafaa. A si ke faŋ, moolu si i koo dii ka maaloo import walla ka maaloo taa naŋ banta la bankoo kaŋ, ka a naa fee meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke maali kende ti. A ko it is not a rocket science for anyone to know that. Ɲiŋ maŋ ke moo kaaba kuu ti faŋ pour moo ye ɲiŋ loŋ ko Jahal Pacha dammaŋ doroŋ, a si Gambia bee balundi noo le. A ko ɲiŋ maŋ ke jaahali kuu ti. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, jee niŋ i ye a tara mansakundaa ɲaatiliŋ jee la, a si moolu balundi noo le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Jahal Pacha ti. A fo Fuladunkoolu ye, we should stop importing this bad rice. Ali ɲanta a bula la le faŋ, ka ɲiŋ maali jawoolu meŋ ye a loŋ ko n ka a bondi naŋ banta la bankoo kaŋ, ka i dundi naŋ, ɲanta wo bula la le de. Jahal Alpha Jam wulaata miŋ ye a loŋ ko niŋ mansakundaa ɲaatiliŋ jee la, jee dammaŋ si Gambia balundi noo le, SM Bai Faal ye a fo Fuladunkoolu ye. I told the people of Fuladu that he is aware that the women struggling. A ko ŋa a fo Fuladunkoolu ye le ko, nte de, ŋa a je le musoolu be bataa meŋ kono, ŋa a je le musoolu be yankankatoo meŋ kono, atelu le ka dookuwo ke, ali ye ali diŋolu la karambuŋo joo, atelu le ka dookuwo ke, ali ye ali matamatoolu ke, ali ye ali la family balundi. Anduŋ ali diŋolu ɲinnu faŋ, niŋ a tara i jiita karambuŋo to, i buka naa dookuu kende soto, wo fanaŋ keta niikuyaa ti, SM Bai Faal ye a yitandi. He advised the people of Brikama Ba and the surrounding. SM Bai Faal a naata Brikama bankoolu walla Brikama Bankoolu, a naata i yaamari, aniŋ saatee moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendaŋo la. A ko i ye karteo fayi, i ye President Adama Barrow bondi ɲiŋ December karoo naalaa, SM Bai Faal ye a fo. Essa and team are on a nationwide tour. I ko Essa saayiŋ teŋ faŋ, aniŋ a la tiimoo i be banku bee murumuruŋ la. Daameŋ to i ye a loŋ ko i be futa kaŋ moolu ma, ka i kontoŋ, ka i la suulakuwolu juubee, aniŋ bataa kuwolu be meŋ kono, meŋ ye a loŋ ko i ye a daamuta ɲiŋ sibiti tambilaa, a ye a yitandi kibaaroo to. It was a huge turnout. Moo jamaa maabeeta meŋ ye a loŋ ko moo wuli jamaa, i ye rallylu mennu ke dulaa to taariŋ taariŋ, Gambi Saara be wolu le kono, Brikama Ba be wolu le kono, aniŋ dulaa kotoŋ meŋ ye a loŋ ko i futata i ma, walla moolu ma ka i kontoŋ. Dulaa doolu bi jee faŋ, dulaa meŋ be ko Gambi Saara. I ko moolu le faŋo ye SM Bai Faal welcome saatewo to jee, meŋ ye a loŋ ko a keta taarikoo ti, wo dulaa to a ye a yitandi kibaaroo. The tour started on Wednesday, i ko ɲiŋ tour a daamuta biriŋ araba tambilaa, anduŋ i ka tambi nuŋ North Bank Region la, ka taa Badibu, ka taa Farafenni, Jarra Soma, aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ, i naata rally baa ke Brikama Ba ɲiŋ arjuma tambilaa, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa jaahali. Bari moo wuli jamaa maabeeta jee, ka SM Bai Faal, ka a la beŋo maabee, aniŋ ka i la lafoo aniŋ i la faasaaroo, ka a yitandi a la turn around movement la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ka munta Essa Faal, a la beŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke Brikama Ba. Ŋa a faŋo moyi nuŋ kumoo kono, ka a fo beŋo miŋ ye a loŋ ko wo le keta jaŋ domandiŋ a bi naa Buba Sunta danna. A ko moolu mennu fintita ko a keta taarikoolu ti, ɲiŋ dulaa to meŋ be Brikama Ba, bari ko a bentindiri siifaa nene maŋ ke politicienoo la jee. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Lamin Fatiya, ka niŋ a soto ŋa a dundi programoo kono, meŋ mu Kerr Fatou la kibaari talaa ti. Hello, Lamin. Hello, Jara, i ba, a be ɲaadi? Alhamdulillah, i be live King FM Radio 94.7. A baraka baake, a baraka baake. Very well. Ka munta ɲiŋ somandaa, i maabeeta press conference doo to, miŋ ye a loŋ ko Jerendin Sanyang wo le be a organize kaŋ. Bari a maŋ naa labaŋ ko, wala a maŋ naa taa a ɲanta ka taa ɲaameŋ. A fo moolu ye muŋ ne keta nuŋ? A baraka baake. N taara, bari ko ɲaala, commissioner office, commissioner office. Ka munta poliisoolu maŋ tara ka Lamin Fati bula puru a ye diyaamu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Jamaalu bi jee, niŋ ɲiŋ kuu siifaalu be keriŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Niŋ journalistoolu taata jee, i si ko meŋ ka Facebook live ke, i si ka poliisoolu moyi ka a fo, niŋ i ye i la camera tiliŋ na, niŋ i ye i la camera tiliŋ na. I mean, niŋ i be i la dookuwo ke kaŋ, moo doo bi jee, a lafita moolu ye a loŋ meŋ be keriŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ. If you are doing, niŋ i be kuwo ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta, m maŋ a miira i ɲanta ka sila puru moo ye camera tiliŋ na. Camera is nothing. Niŋ i maŋ tara moo la right abuse kaŋ, i be i la dookuwo ke kaŋ, ko luwaa ye a landi ɲaameŋ, why should you affair with camera? Muŋ na i be sila la camera la? Interesting moments. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, IGP asked to discipline officer who brought down UDP flag in Kiang. Buba Gaji ko wo le ye a safee Kerr Fatou, i be a safee kaŋ waatoo meŋ ne ko ɲaatonkoo meŋ be United Democratic Party, ate le ye kumandiroo ke poliisoolu la kuntonkoo la puru a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si kululoo laa poliisoo doo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye UDP flagoo a ye a jindi Kiang Koliyor, i ye a yitandi. I ko yasa niŋ i ye a jiibee i ka a ko kunuŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye police officer doo je miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye UDP flagoo meŋ be Kiang Koliyor a ye a jindi naŋ, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko former IGP meŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ poliisoolu la kuntonkoo ti, Mamour Jobe, nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n futata a ma jee le. N na futoo maŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ŋa a fo a ye le ko UDP mu party le ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ne niŋ poliisoolu ye dookuwo ke, a ye a yitandi. Ŋa a fo a ye le ko poliisoolu de, i fanaŋ mu banku diŋolu le ti. Party meŋ diyaata i ye, i si ke noo moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si a faasaa. Bari i kana i la uniformoo taa ka la natambi kuwolu ti le UDP la. I ko UDP la ɲaatonkoo meŋ mu Honorable Ousainou Darboe ti, a be a fo kaŋ. A be a fo kaŋ waatoo meŋ na a ko ŋa meŋ jiki IGP bulu, meŋ mu poliisoolu la kuntonkoo ti. Police officer miŋ ye a loŋ ko wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuu jawoo ɲiŋ ke, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a kuluu. Bayiri niŋ i ye ɲiŋ police officer ɲiŋ jiibee, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ politikoo la karoo la, a ye a yitandi. A ko muŋ ne ye a saabu NPP la bandeeroo miŋ ye a loŋ ko wo le be Koliyor, a maŋ wo jindi, Darboe be ɲininkaaroo la. A ko bari UDP taa, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye a jindi. A ko wo ɲaama faŋ m be ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, m be a fo kaŋ political platform to, bari m be a put la into record, puru ka safeeroo ke a kuwo la de. Ka a fo faŋ ko IGP, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ police officer meŋ ye UDP la bandeeroo jindi Kiang Koliyor, a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a kuluu, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be safeeroo ke la ka taa administrative secretary yaa, anduŋ wo ɲaama faŋ m be jikiriŋ ka a fo faŋ ko appropriate action, simfaaɲaa kendoolu, wolu le ɲanta ka taa ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, puru ka a je ka a ke taamanseeroo ti, ka a je faŋ ko poliisoolu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko partisan politics, politikoo kono i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka wara jee baake, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, Justice CDS, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu poliisoolu la soojaroolu la kuntonkoo ti, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka a fo ate ɲiŋ poliisoo soojaroolu ye le ko, ali ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko politikoo, ali a daa bondi jee, a ye a yitandi. A ko ɲiŋ kuu kiliŋo, ŋa wo le jiki ko poliisoolu fanaŋ, i ɲanta ka wo baara siifaa i ye wo le ke. Ŋa meŋ fahaamu wo le, ŋa a loŋ ko IGP meŋ mu poliisoolu la kuntonkoo ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko luwaa a ye a loŋ ne, anduŋ lawyer le mu a ti a ye a yitandi. Kuu wo kuu niŋ a tara nuŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko, a maŋ ɲaŋ ka soŋ a la a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ŋa meŋ jiki a la kuwo to, wo leŋ a ka munta ɲiŋ poliisoolu de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka soŋ i ye i daa bula politikoo ɲiŋ kono. I ko UDP la ɲaatonkoo meŋ mu Honorable Ousainou Darboe ti, i ko a ye a fo, a ko ɲiŋ poliisoolu, diyaamuta poliisoo ɲiŋ na kuwo la, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ a la kanuntewolu ye, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ye denda ka a fo waatoo meŋ na i ko a ye kumandiroo ke Inspector General of Police la meŋ poliisoolu la kuntonkoo ti, puru a ye ke miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko i ye kisikisiroo ke on frozen assets, ɲiŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye i buloo laandi wolu le kaŋ, meŋ mu account ti, Mandinkoolu ka a kumandi kontoo la, puru i ye a bondi, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ ne, a ko Darboe Naami, meŋ ye a loŋ ko wo le taa mu jee ti, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la account i ye a frozen ne, wala i ye i buloo laandi a kaŋ ne, anduŋ a be kumandi kaŋ, ka a fo i ye i buloo bondi a kaŋ a ye a yitandi. A ko ŋa a fahaamu, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Darboe Naami la account, wala miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la kontoo ɲiŋ ti, meŋ be banki bundaa to, ali ye ali buloo laandi wo kaŋ ne, because President Barrow, president miŋ ye a loŋ ko wo le mu President Adama Barrow ti, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko ali ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ ke a ye a yitandi. Bayiri i ka meŋ fo, wo le, meŋ ye a loŋ ko wo le taa mu Darboe Naami ti, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko money laundering, wala moo si a fo ka tapaleyaa kodoo la karoo la, a ka wo le ke a ye a yitandi. A ko it is politically motivated decision. Ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le keta, puru ali ye ali buloo laandi Darboe Naami la accountoo ɲiŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le Alhaji Conteh ti, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, politikoo le be a kuwo ɲiŋ kooma a ye a yitandi. A ko wo ɲaama niŋ a tara nuŋ ko faŋ, ali ye ali la waatoo ɲiŋ, ali ye wo taa, ali ye a kuwo ɲiŋ, ali ye a kisikisi, ali be a tara nuŋ ko de, meŋ ye a loŋ ko wo le managing director ti, Darboe Naami, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, i ye subcontract le dii a la, wala i ye dookuwo le dii a la, miŋ ye a loŋ ko faŋ ka kuraŋo janjandi ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a joo nuŋ kodoolu la, puru a ye ɲiŋ dookuwo ɲiŋ ke a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, please IGP, don't allow these people to destroy you. Ka ite poliisoolu la kuntonkoo, kana soŋ ɲiŋ moolu ye i tiɲaa, mennu ye a loŋ ko i be bankoo tiɲaa kaŋ ne a ye a yitandi. I ask you to call Darboe Naami tomorrow. N be i kumandi la, ka a fo i ko Darboe Naami meŋ taa mu, i ye a kumandi saama, i ye a ɲininkaa a la kayitoolu ɲiŋ na, a la kontoo miŋ ye a loŋ ko ali ye ali buloo laandi wo le kaŋ, ali ye ali buloo bondi a kaŋ a ye a yitandi. They will do good things to maintain your reputation. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke, a be ke la kuu kendoolu ti puru i la siniŋ saamoo ye a yitandi. A ko a ye ko, i ɲaa ka sii ɲiŋ kuma kalantaŋolu la, moolu ka meŋ fo i ma, ko i buka UDP ka wo le faasaa, kuwo ke miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ka munta, a ko ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ be a daŋ na, wo leŋ ali karitee fayi UDP mansakundaa ye, Honorable Ousainou Darboe be a fo kaŋ. I ko United Democratic Party, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ rally baa, i ko i ye wo le ke nuŋ kunuŋ dimaasoo, Kombo Kuloro, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be daameŋ, wo leŋ Kombo East District, daameŋ ye a loŋ ko moo jamaalu bi jee, i maŋ bee taa ate ɲiŋ meeting dulaa ɲiŋ to i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo le UDP la ɲaatonkoo i ko a ye kumandoo ke poliisoolu la kuntonkoo la, ko police officer meŋ ye UDP la bandeeroo jindi Kiyaŋ, a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a kuluu. A si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a kuluu. Biriŋ m bota wo kibaaroo to, ŋa Point newspaper cika, i la kibaari taalaa Adama Tine ye safeeroo ke. I ko Imam Kebu Cham, a ɲiŋ Friday walla ɲiŋ arjuma tambilaa, a ye a fo a la mimbaroo to. A ko banku diŋolu, ali ye ali hakkiloo tu baake politicienolu to meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ. Bari i be i la interest dammaa le nooma, meŋ mu i kunkiliŋ nafaa ti. Imam Kebu Cham ye a yitandi. A ko we are in a state of great blessing. A ko bankoo kaŋ jaŋ m be, a ka munta m be kayira baa le kono de. Bari moo doolu bi jee niŋ a tara wolu maŋ tara semboo to, wolu te lafi la ka ɲiŋ je, a ye a fo kibaaroolu to. Be careful of this politician. Ali ali hakkiloo tu ɲiŋ politicienolu to. A ko wallahi, a ko i maŋ tara jaŋ ka ali maakoyi. A ko billahi, ŋa n kali, ɲiŋ moolu niŋ i diyaamuta ali ye, i si a miira i lafita Gambia le maakoyi la, i si a miira i lafita atelu le maakoyi la. Bari a maŋ ke wo ɲaama de, Imam Kebu Cham ye a fo salilaalu ye. A ko niŋ i ye ɲiŋ moolu koroosi, i kuma kuwolu la, walla i la kumoolu miŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo ali ye. Niŋ i ye i lamoyi i la kumakaŋolu la baake, i ye i lamoyi i ka naa baara meŋ na, a ko i si a loŋ ko wolu jamfata ɲoo la le. Woto ali ali hakkiloo tu baake, ɲinnu kana ali fara fala, walla ɲinnu kana ali talaa fula ti, a ye a yitandi kibaaroolu to. They are all after their personal interest. Ɲinnu bee be i faŋ kunkiliŋ nafaa le je, woto ali ali hakkiloo tu a to, Kebu Cham ye a yitandi. We have heard their statement. Ŋa i la kumakaŋolu moyi le, a naata i keebaaroolu fanaŋ je. Imaamu ye a fo mimbaroo to. A ko, do not let them so disco. Ali kana soŋ ɲiŋ moolu ye ali teemoo talaa. Ali kana soŋ ɲinnu ye ali teemoo kuyaa. Anduŋ, niŋ i ye a juubee faŋ, ntelu be kayiroo le kono jaŋ. Anduŋ ɲiŋ kayiroo, moo kana soŋ meŋ ye a loŋ ko wo be kayiroo ɲiŋ tiɲaa la m bulu jaŋ, imaamu ye a yitandi. They will not want to hear. A ko i te soŋ na ɲiŋ lamoyi la walla i te lafi la ka ɲiŋ lamoyi niŋ a tara itelu maŋ tara jee. Bari n se meŋ fo ali ye ko, n na ɲiŋ kumakaŋo m be meŋ fo la ali ye, ali a taa walla ali ye a tu jee. Bari ɲiŋ politicienolu maŋ tara Ala la kuwo to de, anduŋ ɲinnu maŋ tara atelu la kuwo to. I be meŋ na kuwo to, wo le mu i fansuŋ kunkiliŋ nafaa doroŋ, Imam Kebu Cham ye a yitandi. A ko, because we have seen it. Kaatu ŋa a je jaŋ ne, n se example dii ali la, walla n se taamanseeroo dii noo ali la nuŋ, ŋa meŋ je jaŋ. Bari bii niŋ ŋa wo taamanseeroo dii ali la, neniroo se fo jaŋ bii, janniŋ tiloo be boyi la, i se tu n neni la doroŋ. Imam Kebu Cham ye a fo batu rally, meŋ ye a loŋ ko wo le be a la, salikera walla jimoo salidulaa, a la Friday samanoo ɲiŋ to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, lawyer tells new APRC executive to call Congress to make them self-reliant. Lamin Cham, wo le ye a safee Standard newspaper, i ko October karoo tili 15, aljuma luŋo APRC la supreme leader, meŋ mu Yaya Jammeh ti, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye kankulaaroo ke, ka a fo faŋ executive committee, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be marali APRC la kuwo la, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye wolu bondi le, a ye moo kutoolu le ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ye a yitandi. Members of the dismissed committee, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ Yaya Jammeh ko a ye wolu le bayi. A ye moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i maŋ sembe soto. I naata a yitandi ko Jammeh mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ wo semboo soto puru ka Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la moolu ka i bayi ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama faŋ aramisa luŋo, October karoo tili 21, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a announce, wala a ye kankulaaroo ɲiŋ ke, a removal of their committee members. Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la moolu, i naata a fo faŋ moo doolu be jee, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu be APRC la committee le kono, miŋ wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu foɲondi le, anduŋ faŋ Yaya Jammeh naata wolu too kankulaa, ka a fo wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye party ɲiŋ karafa wolu le la ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee faŋ, ate ɲiŋ ɲoo saboo APRC kono, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be jee le, anduŋ i ko wo ɲaama tili 10 koolaa, kabiriŋ Yaya Jammeh ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ ke, i ko ɲiŋ new executive mennu ye a loŋ ko faŋ a ye wolu le tomboŋ, a ko a ye party ɲiŋ a karafa wo moo kutoolu ɲiŋ ne la, i ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ sii de, i maŋ loo ye a yitandi. Bayiri i ka meŋ fo wo le, a ka munta jooraŋolu miŋ ye a loŋ ko APRC ka taama wolu le la, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a mara noo, mennu ye a loŋ ko wolu le be marariŋ a la, wo mu Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la moolu le ti a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ the Electoral Commission, aniŋ i ye kartee fayoo la karoo jiibee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ko ɲiŋ moo kutoolu mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ko a ye party karafa wolu le la, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu maŋ wo suutee ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee faŋ, i be a tara ko the Standard, a ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko puru ka kuwolu bee murundi a ɲaama, ka kuwolu bee bula miraŋ kiliŋ. I ko i bula keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i bulata luwaa la siloo nooma ye a yitandi. I ko although we cannot confirm who prepared the brief. N te a sabati noo la, jumaa le ye ɲiŋ leetaroo ɲiŋ, jumaa le ye a safee. Bari Standard ko i ɲaa ye leetaroo doo je de, daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ye yitandiroo ke ko National Congress, miŋ ye a loŋ ko faŋ Congress miŋ ye a loŋ ko APRC ye wo le ke February karoo kono, ɲinaŋ saŋo, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tombondiroo ke meŋ na, wo le Yaya Jammeh ti, ko wo le APRC la siirantiyo ti, anduŋ ate le fanaŋ mu i la ɲaatonkoo ti a yitandi. Bari i ko i maŋ taa sabatindi noo la, fo taa tara nuŋ ko de, party ɲiŋ too to, wala ntuma kayitoo meŋ ye a loŋ ko wo le be IEC, fo Yaya Jammeh le faŋo too be jee ye a yitandi. Bari i ko noted that 10 days ago, tili 10 koomanto, Jammeh kabiriŋ a be diyaamu kaŋ a la kanuntewolu ye mobile telephone to, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu ke, anduŋ ate be daameŋ wo le Equatorial Guinea ti. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko a maŋ Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la moolu bula a la, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ President Adama Barrow si kafu ɲoo ma a yitandi. By their decision to enter into such an alliance, i ye ɲiŋ loo dulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, puru i niŋ President Adama Barrow ye kafu ɲoo ma. Nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu lemu Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la moolu ti, ŋa wolu bondi i la palaasoo to le, anduŋ a naata naa moolu fo a ko a ye wolu le ke jee ye a yitandi. I ko Jammeh advise APRC loyalists, mennu ye a loŋ ko wolu le APRC la kanuntewolu ti, ka a fo i ye ko de, saayiŋ alitelu niŋ meŋ ɲanta ka dookuwo ke, wo lemu Ganu party ti, meŋ mu Sheikh Tidiane Hydara ti a yitandi. A ko the legal opinion outline, luwaa la karoo la wo ka meŋ yitandi, wo lemu decision wala loo dulaa miŋ ye a loŋ ko APRC la executive o ye wo le taa, puru i niŋ NPP, meŋ mu President Adama Barrow la party ɲiŋ ti, puru i ye kafu ɲoo ma. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ APRC la taamandiri siloo foota ɲoo koo le. Bayiri i la taamandiri siloo, a la bundaa 24, a la bundaa foloo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo tiɲaa le a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, wo luwaa ɲiŋ kabiriŋ i ye wo yitandi, i ko APRC niŋ NPP, i la kafoo ɲoo ma, a ye wo sartoo ɲiŋ tiɲaa le ye a yitandi. I ko legal opinion, luwaa fanaŋ na karoo la koteke, wo fanaŋ ye a determine wala wo ye a yitandi ko announcement of a new executive, kuntonkoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, puru ka wolu tomboŋ, ka a fo wolu le moo kutoo ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko APRC la taamandiri ɲaa, a la bundaa 23, a la bundaa foloo, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo tiɲaa le. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, National Congress, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, wolu le ye semboo dii, ka a fo Supreme, ate ɲiŋ ka APRC la, i be taama la ɲaameŋ ye a yitandi. I ko lawyer miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ moolu yaamari, i ɲanta ka APRC la kuwo, i ɲanta ka a taamandi ɲaameŋ. A ko i ye ko a diyaata n ye baake, puru ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta ali ye ɲiŋ ka buuɲaa meŋ futandi n ma. Bari His Excellency's anger, kamfaa miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye wo le yitandi, kabiriŋ a meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, ka a fo de National Executive, mennu marata APRC la kuwo la, komi mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ APRC NPP alliance be laariŋ ɲoo kaŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate la fo a ye wolu bondi, wo maŋ a tinna ko wolu foota i la palaasoo la wo ɲaama de. Anduŋ faŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko da bayiri faŋ ka a fo doroŋ ko wolu ye APRC la taamandiri siloo, i ye wo le tiɲaa. Yaya Jammeh ye kankulaaroo ke a fo a ye wolu bondi le. Wo dammaa maŋ a tinna wolu ye fo i la semboo ɲiŋ na. NPP, ate ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be NPP, without the approval of National Congress. Niŋ National Congress, wolu maŋ a kuwo ɲiŋ sabatindi, i maŋ a tobendi, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a te ke noo la a yitandi. The selection of the new executive members, ɲiŋ moo kutoolu miŋ ye a loŋ ko Jammeh ye wo le fo, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le tomboŋ, ka APRC la palaasoo ɲiŋ ka a karafa le, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ te loo noo la foloo a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, hani a tara nuŋ ko moo jamaalu bi jee, mennu be APRC kono, wolu ye suuteeroo ke APRC Ganu Alliance la. Selection of Abdou Jajo. Abdou Jajo Jarjue puru ye wo tomboŋ. Nte lawyer de, nte la miiroo mu meŋ ti, wo le m be a fo la i ye de. Article 24 of the APRC Constitution, APRC la maral kitaaboo la bundaa 24, aniŋ ɲiŋ taamandiri siloo ɲiŋ, a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a foota ɲoo koo le. The legal opinion suggests, a legal opinion wala luwaa la yaamaroo, a fo ɲiŋ moo kutoolu ye, mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ko a ye APRC karafa wolu le la. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si tara taama kaŋ ko i farasita APRC le bala, fo niŋ a tara nuŋ ko i ye Congress ke puru ka loo dulaa taa, daameŋ ye a loŋ ko i be mara la APRC bee la, a yitandi. It will be critical, crucial for Yaya Jammeh to invoke his authority. A be kummaayaa la baake puru Yaya Jammeh ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la lontaŋo, kaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be a bulu APRC, a ye loo wo kaŋ. A ka a fo ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko current executive wala current chairman APRC kono, daameŋ ye a loŋ ko faŋ kuu wo kuu meŋ be tara dendiŋ National Congress la, wala Congress miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la, a si diyaamu jee, aduŋ niŋ a be diyaamu la, a si ke niŋ mobile phone la, wala a si ke niŋ audio la kumakaŋo to, miŋ ye a loŋ ko a be futa la a la kanuntewolu la, ka a fo i ye karitewo fayi APRC Ganu Alliance la, puru ka a je faŋ ko i ye gaɲe December 4th karite fayoo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko lawyer ɲiŋ ye wo fo i ye, bari kibaaroo ka meŋ yitandi, i ko lawyer ɲiŋ a ye i yaamari le, moo kutoolu miŋ ye a loŋ ko Jammeh ko a ye wolu le tomboŋ, a ko i ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si Congress kumandi, daameŋ ye a loŋ ko faŋ i si londiroo ke noo, ka a fo itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si mara noo kuwolu ɲiŋ na. A ko hani a tara nuŋ ko Jammeh ko a ye bayiroo ke ɲiŋ moolu la, meŋ mu Fabakary Tombong Jatta aniŋ a la moolu ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo te a tinna noo i ye fo i la palaasoo la niŋ a tara nuŋ ko Congress maŋ a sabatindi. Niŋ a tara Congress maŋ a sabatindi, hani saayiŋ ŋa continue, Point newspaper be m bulu, i la kibaari taa la Adama Tin, i safeeroo ko people, PDOIS, miŋ ye a loŋ ko ate le mu i la ɲaatonkoo ti, Honorable Halifa Sallah. A ye a fo faŋ, a ko ate la patiyo, a niŋ patiyolu te dookuu, a niŋ pati te laa la ɲoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lonkaŋo maŋ ke, wala lonkaŋo be meŋ kaŋ, wo loŋ ka falindiroo dammaŋ ke doroŋ. A ko a la patiyo niŋ wo moo pati siifaalu, i te deŋ na puru ka wo dammaŋ ke. Halifa Sallah miŋ ye a loŋ ko ate le mu PDOIS la, wala Serekunda la député ti. A ye ɲiŋ fo tumoo meŋ na a be diyaamu la kibaari bundaalu ye. A ko de, tumoo meŋ na feŋ falindiroo keta ɲiŋ bankoo kaŋ, Halifa be diyaamu kaŋ a la patiyo loo dulaa la, coalition kuwo wala patiyo le laa ɲoo kaŋ, tumoo meŋ na December karoo ye a ɲaatiliŋ moolu la. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, coalition o ɲanta tara, lonkaŋo ɲanta ke la meŋ ti, wo lemu, a ɲanta ke fuwaariyaa danna, a ɲanta luwanteyaa danna, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ wo le be bankudiŋolu batandi kaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko now we are faced with a new situation. Saayiŋ teŋ ɲaatilindiŋ kuu kutoolu le la. Change ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a naata bankoo kaŋ ɲaa, ka tambi nuŋ moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le karte fayi meŋ ballot box ti. A ko bari hani saayiŋ moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ. I ko falindiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo ke, itelu maŋ falindiroo ɲiŋ je a nafaa mu meŋ ti, bari niŋ i ye a juubee faŋ, itelu ye falindiroo ke meŋ daliiloo la, hani saayiŋ jamaa maŋ tara wo je kaŋ, Halifa ye a yitandi. He told reporters on Thursday. A ye ɲiŋ fo kibaari janjaŋ bundaalu ye wala kibaari janjaŋnaalu ye ɲiŋ aramisa tambilaa ka a yitandi kibaaroo to. A naata continue ka a yitandi ko, a ko regime change, ka mansakundaa dammaŋ faliŋ doroŋ, falindiroo maŋ ɲaŋ na danna wo la de. A ko saayiŋ teŋ wo le naŋ faŋ, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be falindiroo meŋ kaniŋ kaŋ, wo lemu system change. Taamandiri buloo faŋo a ye faliŋ, a kana ke doroŋ ali président dammaa le faliŋ, ali ɲanta taamandiri buloo ɲiŋ fanaŋ faliŋ na le. Taamandiri bulu faliŋo miŋ ye a loŋ ko a be fuwaariyaa danna. Taamandiri bulu faliŋo miŋ ye a loŋ ko a be luwanteyaa danna. Taamandiri faliŋo miŋ ye a loŋ ko a be filibanteyaa, be ignorance ti, a be a danna bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be a bee bayi la. Bari falindiroo dammaŋ doroŋ miŋ ye a loŋ ko ka ɲaatonkoo dammaŋ faliŋ, a tara faŋ taamandiri buloolu maŋ faliŋ, Halifa ko ate la patiyo daa te wo to, a ye a yitandi kibaaroo to. According to him, biriŋ ate be diyaamu la, a ko people come together. Moolu le kafuta ɲoo ma, i ye falindiroo ke nuŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye ɲaatonkoo faliŋ. Bari hani saayiŋ de a ka munta wolu moolu konoo maŋ faa de. Bari i ye falindiroo ke meŋ na, a ka munta i maŋ tara wo jamaa je kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la system change, Halifa ye a yitandi kibaaroo to. A ko falindiroo falindiri, niŋ a tara a keta bankoo kaŋ jaŋ, a tara faŋ moolu la taamandiri buloo, miŋ ye a loŋ ko ka fuwaariyaa baŋ bankoo kaŋ jaŋ, luwanteyaa ka a baŋ bankoo kaŋ, aniŋ kuu ketoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be hadamadiŋolu batandi kaŋ kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaa taamandiri ɲaa ti. A ko wo falindiroo maŋ nafaa soto de, anduŋ a ka munta faŋ wo falindiroo a munta abuse lem, walla i be moolu le toora kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo ye falindiroo ke, a ye a yitandi kibaaroo to. So in that regard, a ko wo kamma la, PDOIS la loo dulaa mu meŋ ti, wo le mu ko de, ntelu nte tara la coalition kono miŋ ye a loŋ ko i la falindiroo be danna ka ɲaadaalu faliŋ doroŋ, a tara i maŋ system o ɲiŋ faŋ faliŋ, Halifa ye a yitandi. We can only be part of a coalition whose fundamental aim is to eradicate poverty. Ntelu be tara la falindiroo meŋ kono, falindiroo miŋ ye a loŋ ko itelu lonkaŋo mu meŋ ti, wo le mu ka fuwaariyaa baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka luwanteyaa baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ka filibanteyaa baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntelu be n daa bula la wo falindiri siifaa le kono de, walla ntelu be n daa bula la wo coalition siifaa le kono, miŋ ye a loŋ ko n si kafu ɲoo ma, ŋa wo daŋ bankoo kaŋ. Bari falindiroo falindiri niŋ a tara a be danna ɲaadaa faliŋo dammaŋ la, meŋ mu ɲaatonko bondoo dammaŋ ti, n te systemolu faliŋ na bankoo kaŋ, taamandiri buloo miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu suulata wo la, Halifa ko itelu la patiyo daa te wo kono, a ye a fo kibaari bundaalu ye. Kerr Fatou ye a safee miniti 12 koomanto, ko i la reporter walantuma i la kibaari taalaa meŋ mu Lamin Fati ti, n diyaamuta meŋ ye, miniti 10 koomanto. I ko poliisoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a arrest le. Anduŋ i ko a la arrest wala a la motoo ɲiŋ a be suujiriŋ meŋ na, i ko a ye filming, a ye wo le ke kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wo ɲoo saboo be keriŋ. Nataaloo miŋ ye a loŋ ko a be be wolu la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ko i ye a muta wala i ye a arrest wolu le. I ko saayiŋ teŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be diyaamu kaŋ poliisoolu la kuntonkoo ye, anduŋ i be jamaalu update la a kuwo ɲiŋ na. Nearly said it, bari a maŋ, well, you know, it has to come from the media house first. Janniŋ m be a fo la nuŋ, I nearly said it, ka a fo poliisoolu mu moolu ti niŋ i be nataaloo ke kaŋ, niŋ i be filming na, i ka a fo i ko, kana nataaloo ke, aniŋ wo kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ wo la. Didn't wanted to say arrest first, janniŋ a la media house ɲiŋ be a report la. Poliisoolu be kumandi kaŋ ka a fo i ye moolu la colleague wala dookuu ɲoo ɲiŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bula. You know, being a journalist is a crime, aniŋ ka i la dookuwo ke a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le. Very well. Lamin should be freed. I ɲanta Lamin bula la le immediately meŋ tariyaata. Bari a be a la dookuwo la. Niŋ a tara poliisoolu, they are doing only their job. Niŋ poliisoolu be i la dookuwo dammaa la, then why arresting Lamin? To le ŋa a dundi programme ɲiŋ kono. Hello. Hello, Jallow, i niŋ baara. I niŋ baara. Lamin, saayiŋ saayiŋ i la media house, meŋ mu Kerr Fatou ti, ye post ke 12 minutes back, ka a fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i arrest le. Anduŋ i la crime mu meŋ ti, wo le ko i ye filming ne ke, wala i ye nataaloo ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Haa, baraka baake, Jallow, a keta wo ɲaa le. N na office key ka naa jee n na press conference attend Lamin Sadio kono. Somandaa m bi jee le ka naa Koba, m bota junction, ŋa police tara jee, loŋ junction to. Police be junction to jee, n taata koŋo to. N ko jee muŋ ne ke, a ko n ye, police ko press conference ka laa ke. So, m bo la koŋo doroŋ, ŋa a je, paa naata naŋ, niŋ a la moto niŋ a la spinter, niŋ a la tear gasol. One of the press officers naata a fo a ye ko, i dankuŋ Banjul police station. So, Jenning ko a ye ko, m bi taa le. So, ŋa a je Jenning be wo taamoo le kono, a niŋ a timoo moolu, i bi naa kaŋ naŋ. So, m be interview ko, muŋ ne keta, i ye a samba naŋ. So, m bi jee le, ŋa a je paa, i naata naŋ, jamaa baa kita Jenning kaŋ. I ye a arrest a niŋ a moto, i ye a bula sprinter kono, i ye a naati naŋ. So, m be wo live komeŋ ka a yita moolu la ko, muŋ ne be keeriŋ jaŋ, muŋ ne keta Jenning arrest. A fanaŋ ka taa Banjul police station. So, m be loŋ siloo kaŋ, m be n na live la. One of the PR officer, kabiriŋ jaŋ a be n nooma, a ka hit, n ko a ye kana hit, m be live le. After having my press card n kaŋo la, a ye n hit koto fanaŋ. N ko a ye kana hit, a ye n hit, n ko a ye kana hit. Niŋ i ko a ye hit, muŋ ne hit? Wo loŋ ka n junku. Ok. A ye n junku niŋ a la fenkoo la, i la miŋ kati buloo kono, a la fenkoo, a ye n junku. M be live, a be daa kaŋ. So, from there, ŋa a je, moolu ye n muta naŋ. I ye n junku, i ye n sama koŋo to, i ye n sama koto, i ye n sindi koŋo to. N ko muŋ ne keta, i ye n na feŋo buusi n buloo kono. N ko a ye, ali kana arrest muŋ ne la, i ko n ye why should I arrest? N ko a ye no. A ko no, I'm a journalist. Ali kana arrest muŋ ne la. So from there, i la commissioner naata, miŋ keta commissioner Pateh ti, a ye n kumandi a la office, a niŋ a la moolu, ka a yitandi ko, miŋ keta na, a ye n apologize le, ka a yitandi ko a la moolu maŋ a ke kuŋ. N ko hani de, i la moolu ye i tawo le, because kabiriŋ jaŋ a be n nooma, kabiriŋ jaŋ a ye a loŋ ko nte be journalist, press card be n kaŋo la. A ka n muta muŋ ne la, n ŋa muŋ ne ke a la? So from there, Pateh naata apologize, ka a yitandi ko miŋ keta na, a ye n hake daani. A maŋ ɲaŋ ka ke, a la moolu miŋ ke, i maŋ beŋ luwaa ɲaa, m be moo meŋ ke. Niŋ i ko, Pateh meŋ ye a loŋ ate commissioner ti, a maŋ beŋ, a la moolu, a faŋo ye a sonda ko a la moolu maŋ beŋ. A ye muŋ reaction le ke towards a la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be on the ground, i be journalist olu lipa kaŋ? M maŋ a je foloo a ye miŋ ke, because n naa be koŋo to le, ŋa a je a ka diyaamu, wo le a la siloo maanoo le, a ko i naa, a ko i duŋ naŋ koŋo to naŋ. So, gaalu be saayiŋ de, i be koŋo to naŋ, m be moo meŋ to, i bi jaŋ ne. So, a meeting na ko, a ko ɲiŋ order faŋo, ɲiŋ order miŋ diita, a ka ate faŋo order faŋo dii. Ka a yitandi ko PR taata jee. Pateh faŋo ye wo fo n ye. Kuwo ɲiŋ keta West Coast le. Niŋ i ye a tara West Coast la police commissioner ko ate maŋ order dii, moo si jaahali order bota mintoo le. But away from that, Jerendiŋ ɲoolu aniŋ a la moo koteŋolu, wolu be mintoo le, i la alihaaloo be laariŋ ɲaadii? A ye miŋ yitandi, Pateh miŋ yitandi office kono ko, a ka ate le order dii ko, police le taata jee, Pateh commissioner ye yitandi n na saayiŋ de, m be moo meŋ to. A ko ate le order dii, a ka ate le order dii pour police le taa mintoo? Haa, i taata naŋ Jenning dulaa to, ka a fo i ko no press conference. Bon, fo muŋ ne reason ti, muŋ ne ye a tinna i maŋ lafi i ye press conference, muŋ ne ye a tinna i maŋ lafi a ye a ke? A maŋ wo fo n ye, bari a ye wo yitandi a la office kono, saabu n be diyaamu kaŋ. So saayiŋ Jerendiŋ aniŋ a la moolu, i la state wala i la alihaaloo be laariŋ ɲaadii le Banjul de saayiŋ teŋ? M be moo meŋ to le, Jerendiŋ niŋ a moo koto, m maŋ wo noo, bari a la moo doo be saayiŋ teŋ, i be siloo kaŋ, niŋ paa be siloo kaŋ, m be moo meŋ to. So moolu mennu ye a loŋ ko wolu le naata a la suwo kono pour ka press conference ɲiŋ maabee, wolu be muŋ ne fo kaŋ a la arrest ɲiŋ to wala a la mutoo ɲiŋ to? Aniŋ fo i ye ate dammaa le muta, fo i ye a niŋ moo koteŋolu le muta? Jala, jala. Alhamdulillah, jala. Haa. I ka miŋ fo, i ko Jerendiŋ bula, niŋ i maŋ Jerendiŋ bula, i ti taa, i bee be taa seloo kono, i bee taa ɲoo la, because Jerendiŋ be alifaa ti, muŋ ne ka i bee muta, niŋ i ye Jerendiŋ muta, i la faŋ, i bee muta, i bee taa kono, m be moo meŋ to. Saayiŋ feŋ loŋ jee ko Jerendiŋ bula. Situation be ɲaadii, fo moolu be siyaariŋ jee le, niŋ i ye a tara moolu be siyaariŋ jee, i le be muŋ kuu siifaalu le la jee, police station meŋ be Banjul de? I be looriŋ ne, paanolu be bala, paanolu maŋ soŋ i ka taa Banjul police station bala, gaari fele off the road, ka taa wala. I be looriŋ jee, i ko Jerendiŋ bula, i ko Jerendiŋ free, i ye a bula free, i ko fo ka jee. Poliisoolu, wala moo doolu mennu diyaamuta n ye, i ye a fo le ko poliisoolu kabiriŋ i be mutaroo ke kaŋ, wala i be Jerendiŋ muta kaŋ ate ɲiŋ dulaa jii to, i ye tear gasoo fayi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le, fo wo mu tooɲaa le? Tooɲaa, i ye a fayi nte faŋ kaŋ ne, m be moo meŋ to, tear gasoo i ye a fayi jee le. Kori i maŋ ke duŋ? Hani m maŋ ke duŋ, nte be ke kaŋ ne. So i la alihaaloo be laariŋ ɲaadii le? Kabiriŋ i ye i lipa koraa meŋ mantooroo landi kaŋ, aniŋ i la media house, Kerr Fatou, i be muŋ ne ke kaŋ ɲiŋ kuwo to? Saayiŋ teŋ, n na moo, i be n call kaŋ ne saayiŋ teŋ, meeting moo, niŋ i be diyaamu saayiŋ teŋ, i be n call kaŋ ne, puru ka naa, n be ɲaadii le. I ye lafi le, n daa ye n boto kay. A be n dimi kaŋ domandiŋ, domandiŋ. Oh, sorry, Lamin Fati. Voilà. Kibaari talaa Lamin Fati, miŋ ye a loŋ ko regular contributor le mu a ti programme o ɲiŋ to. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko policeolu ka munta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye waatoo bee la n ka tulaa fo la jaŋ ne. You know, jamaalu be jee ɲiŋ katara fo la, n na moolu maakee ko aniŋ wasiifaalu la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ jiiɲaa baake. GPU ɲanta ka a commencer ka IGP aniŋ a la moolu samba court. I mean, policeolu ye code of conduct le soto, i ka i la dookuwo ke ɲaameŋ, aniŋ i ka taamandiri siloolu, i ka a taamandi ɲaameŋ. Wo ɲaama faŋ a ka munta kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la dookuwo ɲiŋ kono, miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo fota ɲoo kooma, moo si a fo i ka tawu le. I think hani saayiŋ police doolu bi jee, n te a fo noo la policeolu bee, because we still have hardworking men and women in uniform. Bari i ka meŋ fo wo le niisi dantaŋ, wo le ka niisoolu tu. I mean, toolu ɲaa, niŋ police kiliŋ ye a maakee doroŋ, a ka munta a ye police kundaa bee le too tiɲaa. I mean, ŋa a miira policeolu ɲanta karaŋ na baake, TRRC kuwolu mennu keta jee, i ye keebaa baalu naa fee, ka a fo i ko atelu le, ali ɲapita kaari kaŋ, atelu le ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke kaari la. So, wo siifaalu ɲanta moolu kunindi la le, ka a yitandi moolu la ko we are no more in dictatorship. President Barrow la mansakundaa is democrat. Woto, moolu ɲanta a loŋ na le ko democracy aniŋ free expression, free media, miŋ ye a loŋ ko kibaari janjaŋ bundaalu ɲanta free la le ka i la kibaaroolu dii, moolu sulata ka meŋ moyi, so long as i maŋ kuu ke miŋ ye a loŋ ko a si fitinoo wulindi. I fintita le doroŋ kuwolu mennu be happen kaŋ, i be moolu update kaŋ. I fintita le doroŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko moolu sulata ka a loŋ, i be moolu moyindi ka a la. Then why arresting a journalist? You know, kari kiliŋ kono, ɲiŋ ne siiɲaa fula ti. Or the other day, kari Fatu Network la journalist o ye wo fanaŋ arrest nuŋ dulaa doo to. Anduŋ wo fanaŋ be dendiŋ meŋ na, wo le filming kiliŋo ɲiŋ ka a be filming na ke kaŋ ate ɲiŋ la. Later on, i la media house ye a report ko policeolu ko itelu maŋ a loŋ ko wo mu journalistolu ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Case ɲiŋ a faata wo le ɲaama. Niŋ trend continue teŋ, journalist maŋ tara bankoo ɲiŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be tara la safe. Bayiri i naata nuŋ ko anytime i ye kuu ke la, i ka meŋ fo i ye wo le, a ka munta we apologize and, you know, kuwo ɲiŋ a ye baŋ wo ɲaama. Amma, kuwolu ɲanta faliŋ na le, otherwise, ntelu kibaari janjaŋ kibaari janjaŋ bundaalu, moo ti jee meŋ safeta. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, Saihouba Ceesay miŋ ye a loŋ ko faŋ ate le mu national coordinator ti Gambia Democratic Congress meŋ mu GDC ti, ko i la Galle Manda Ward Council o, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bayi, wala tuma i ye a foɲondi a la palaasoo wala i ye a bayi i la party kono, meŋ mu i la Gambia Democratic Congress ti, meŋ mu GDC ti. Niŋ ŋa Mister Saihouba Ceesay, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi programme o ɲiŋ kono. I be live King FM Radio 94.7. A baraka baake Jara, ɲiŋ ne mu Saihouba Ceesay ti, Alkamba Duufinkoo, Londi Buntunkoo, Ɲamina Kudankoo, GDC la national coordinator. Nte le Galle Manda Ward. Very well. A ka munta GDC, ka letarolu fintita jamaani labaŋ bundaa de, ko i la Galle Manda Ward Council o ye a expel wala i ye a bayi i la party kono le. Muŋ ne mu ali la reason ti wala daliiloo ti ka ɲiŋ bayi party kono? Jara, daliili koyoo le be ntolu bulu. Kaatu, political party o, niŋ i ye party o loo, i ka tara moolu le ɲiniŋ na. I buka ɲiŋ wuli ɲiŋ kamma puru ka moolu bayi. Ok. Bari moo doolu bi jee, wolu daajikoo le ka a tinna fo wolu bayi, i ye wolu bondi i la party o kono. Na ɲiŋ kansuloo ɲiŋ, niŋ i ye a je ŋa a bayi, koomanto, kabiriŋ koomanto le ŋa a bayi. Bari komeŋ puru leetaroo ye futa a ma, wo le naa kibaaroo maŋ finti juuna. Kaatu ko ate keta moo le ti, meŋ ye a loŋ ko GDC le kartoo faa a ye, anduŋ a winta Galle Manda Ward. Silaŋ ate le ka Galle Manda Ward represent area council. Private institution o doo le bi jee, wolu le naata puru ka borehole siŋ. Wo borehole siŋo doo le la, i taata saatewolu to, i ye jee juubee, i ye a juubee jumaalu le suulata jiyo la, i ye saatewolu bee too safee. Bari biriŋ i taata area council ko i lafita jaatiyo la, wolu naata a fo i ye jaati maŋ tambi ward council o ɲiŋ na. I ye wo la nomba dii. I ye ate kumandi, a ye a faŋ fo i ye, a ko i ye ko m be Sare Jabe le, i taata fo i futata jee, i ye a tara jee. Biriŋ i ye a tara jee, Jara, i ye a ɲininkaa, i ko a ye ko ntolu ɲanta ka borehole le siŋ. Bari saatewolu too felentiŋ jaŋ. I ye saate foloo meŋ too kumandi, biriŋ ate ye a je ko a ke la saatewo doo too ti jee, a ko i ye ko jaŋ ne mu. A ko i ye ko jaŋ ne mu saatewo. Wolu ko a ye jaŋ ne mu, haa, wolu ye i la bagaasolu bee jindi. Wo soomoo to i ye a commencé ka borehole siŋ. I be borehole siŋ na luŋ foloo, moo doo bi jee, wo baramata barama ɲaa saŋara, i ye a bondi jee, i ye a samba lopitaani, i naata a refer Banjul. Fulanjaŋ, luŋ fulanjaŋ koteke de, i be borehole siŋ kaŋ koteke. Doo fanaŋ baramata koteke, barama ɲaa saŋara. Biriŋ a futata, moolu meŋ be ɲiŋ kuwo kunna, i ko bari ɲiŋ kuwo jaakaloo warata, muŋ ne ka ɲinnu barama? Wolu naata naa juubee, i naata a tara ko yaara faŋ, itolu ye saatewo meŋ fo puru ka borehole siŋ jee, ɲiŋ maŋ tara borehole siŋ kaŋ wo to. Ok. Saayiŋ i naata i ɲininkaa, i ko i ye ko, jumaa le ka a tole ko ali ye borehole siŋ jaŋ? I ko i ye ko, n jaati baa loŋ na kansuloo ɲiŋ. Wo le naata jaŋ ti, wo le naata wo le ye a ko jaŋ ne mu saatewo ti, ɲanta borehole siŋ na daameŋ. I ye ate kansuloo kumandi, ate Ablaye Jallow, biriŋ i ye a kumandi, i ye a ɲininkaa, i ko a ye ko, Muŋ ne ye a saabu i ko i ye boholo sii jaŋ? Kaatu ite faŋ ye a loŋ ko n ɲanta a sii na daamiŋ jaŋ, Tomato Lisor. A ko jaŋ mu nte la saatewo le ti, ntolu maŋ boholo soto, jiikuwo le be n na. N lafita le n fanaalu ye boholo soto. Wolu ko a ye ko, haa, bari kuwolu buka taa teŋ. I ko a ye muŋ ne ye ite duu wo la? I ko a ye ŋa meŋ bee dépense jaŋ, i be a munoo bee joo la le. I ko a ye i be a joo la le. Saayiŋ i naata wo haymaɲoo kaŋ, a taata kaaɲaŋ 280,000. Wolu ko a ye ko i be wo le joo la wo tili fuloo kontoo kono. A naata naa niŋ wo le ye a fo fo i d'accord ta 24,000. Saayiŋ wo 24,000, a maŋ a loŋ a be wo soto la ɲaameŋ. A naata taa Docteur Ceesay kaŋ, niŋ Docteur Ismaila Ceesay tuloo be n na. A naata taa wo kaŋ, a ye wo kumandi. Anduŋ GDC la elected councillor le. Bari a ye wo yaayindi Galle Manda ward, ka a yitandi a la ko a be wo support la. N naata naa ɲiŋ moyi kibaaroolu to, mennu seneyaata ntolu ma ko Docteur Ismaila Ceesay ye kodoo dii a la. Yaa, tuma doo waati moolu doolu ka a fo ko a taata kaaɲaŋ hani fo 30,000. Ok. Doolu ko a ye a dii a la pour tournament, doolu ko hani a ye a dii a la pour ka boholoo ɲiŋ joo. So, saayiŋ biriŋ a ye wo ke, a ye wo 30,000 o taa, a ye wo domo, a pareeta. Biriŋ a pareeta, a naata taa Mamma Kandeh kaŋ, a ye Mamma Kandeh kumandi. Aniŋ wo communiqué taa, a ko a ye ko, ntolu de, n be bohol siŋ la n na saatewo to, n bi jee to n na generator panta. Mamma ko a ye ko, haa, generator panta, a ko a ye saayiŋ n lafita pour ka wo le fix. Wo ko a ye ko jelu lemu? A ko, nte faŋ maŋ a konto, n maŋ a konto. Mamma ko a ye ko, wo to nte te kodoo bondi noo la ko. N maŋ meŋ daa loŋ, n te kodoo bondi noo la wo to. So, bari, ka tariyandi baake, Mister Ceesay, i ka meŋ yitandi wo leŋ, a ka munta kansuloo ɲiŋ a ye misconduct le ke, wo le ye a tinna ali ye a bayi. Haa, tapaleyaa loŋ, kaatu wandi project ko a ye wo le hijack. A naata muruŋ koteke ka naa ka kodoo ɲiŋ tapaleyaa kono. Kaatu a naata Mamma Kandeh kaŋ ne, a ye a kaŋ fayi wo ye, wo ko a ye n be kodoo dii la, bari n maŋ a loŋ jelu lemu. A ye a kaŋ fayi n na diaspora nkoolu fanaalu ye, wolu fanaalu ko i be a joo la. A naata taa n na desk officer pour wo ye kodoo dii a la. Waatoo le i naata a loŋ ko, yaara faŋ ɲiŋ, a be patiyolu le nooma, party leadersolu le nooma teŋ taariŋ pour ka kodoo soto i bulu. Facebook post doo ɲiŋ lookuŋo miŋ ye a loŋ ko n bota wo le kono. Wo ye a suggest wala ye a yitandi ko, a ka munta Mister Jallow, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bi taa kaŋ daameŋ wo le National People's Party ti, meŋ mu NPP. Moo jamaalu bi jee i ko a la bayoo ɲiŋ faŋo, wo le ye a saabu. Janniŋ pour NPP be a kankulaa la ko ye a taa GDC koronto to ye a bayi. I be muŋ ne fo la wo to? Hani, hani, a ye ɲiŋ na, n be a yitandi la moo bee la, niŋ Jallow bi jaŋ, ali a kumandi, ali ye a ɲininkaa. Jallow ye ɲiŋ ne ke, a ye wandi project ko, a ye wo le taa boholo, a ye wo le hijack, a ye a samba a la saatewo. Wo mu tapaleyaa le ti. Ntolu, n be lafiriŋ ne pour ka ke mansakundaa ti. Anduŋ n maŋ lafi ɲiŋ moo kuruŋ siifaalu la n kono. Baawo ite ka taa wandi feŋo le to i ka wo suuɲaa. I kana muru koteke ka taa i ka kodoo ɲiniŋ tapaleyaa kono. A ye kodoo ɲiniŋ fo labaŋ moolu naata i buloo fayi ɲoo kaŋ pour ka naa ka wo kodoo bee joo. I naata a tara ko yaara faŋ a be cross carpet kuwolu. Waatoo ka taa kaŋ fayi NPP nkoolu fanaalu ye pour ka kodoo soto wolu bulu. So ŋa a je ko wo niŋ ntolu la siloolu maŋ taa. Bari a ka munta letter, fo ali ye a warn, ali ye a dandalaa le foloo, fo janniŋ ali be a bayi la, aniŋ fo ali ye right to reply dii a la, fo ali ye siloo dii a la, pour ka a je ko a ye ali jaabi. Ŋa a warn neŋ, wo le keta waati meŋ na ŋa a je a tintita peejoolu bee kono, n na GDC peejoolu kono. Ok. Biriŋ ŋa a warn wo to, ŋa a je ko a niŋ Docteur Ismaila Ceesay taata deeyaa la. Bari wo bee, ŋa a juubee ko comme maybe, i ka fo be sporting amenities, comme ɲiŋ bala boto ɲooto kuwolu, a lafita ka wolu le naati jee. Baa, ŋa a miira, ntolu ŋa a miira nuŋ, a be lafiriŋ ne pour Docteur Ismaila Ceesay. Bari n naata a loŋ ko, a be lafiriŋ ne fanaŋ pour ka taa, ntolu bee ye a miira nuŋ, a be cross carpet la, a bi taa nuŋ Docteur Ismaila Ceesay le. Ntolu le, a keta n ɲe terema kuubaa le ti. N naata a je ko, a taata NPP. All right. Waatoo le ntolu naata n siita ŋa a loŋ ko ɲiŋ de, a be kodi ɲinoo la political party olu bulu. Mister Saihouba Ceesay, meŋ ye a loŋ ko ate le mu National Coordinator ti Gambia Democratic Congress, GDC, meŋ ye a loŋ ko i ye i la Galle Manda Ward Councillor, Mister Abdoulaye Jallow, i ko i ye a bayi i la party ɲiŋ kono. Bari kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita, i ko Mister Jallow a ye a la allegiance wala a la lafoo ɲiŋ, a ye a shift le ka taa National People's Party, meŋ mu NPP ti. Meŋ mu NPP ti, ŋa continue kibaaroolu la, ŋa Point newspaper juubee, i la teneŋ wo teneŋ i ka safeeroo meŋ ke, i ka a fo meŋ ko "Good morning, Mister President." Point ye safeeroo ke ko President Barrow ye a kumandi. I ko tumoo meŋ na ŋa ɲaatiliŋ 2021 presidential election la ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye kumandiroo ke ko Independent Electoral Commission, meŋ mu IEC ti, mennu marata karata fayoo laaɲaa la bankoo kaŋ, ko i si hakkiloo tu baake, i ye katakuwolu bee ke, i ye dookuwolu ke a ɲaama, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le keta nambaroo ti walla mistakeolu mennu keta saŋ kotaŋolu to, electionoo meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, a siifaa kana ke koteke, i ye a yitandi kibaaroo to. IEC should not be in rush. IEC maŋ ɲaŋ na koronto la i la dookuwo la. I ɲanta katakuwo bee ke la, i ye kuwolu bee tobendi, i ye kuwolu bee laa ɲoo kaŋ, janniŋ i be resultsoo fo la banku diŋolu ye jumaa le gaɲeeta. A ko de, i ɲanta yirikaroo ke la baake, i ɲanta i hakkiloo tu la baake, ka katakuwo bee ke, i be a je la i ye kuu kunkuŋ beŋ ɲoo kaŋ, walla kasabiroo ke ko a ɲanta ke la ɲaameŋ, hani a tara a bee te a la tili fula la. Bari i ye katakuwo bee ke, i be meŋ fo la banku diŋolu ye, mistake kana tara jee koteke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Mister President, political leaders and their supporters. Biriŋ i ye kumandiroo ɲininkaroo ke president la, i ko political ɲaatonkoolu baŋ, aniŋ i la supporter meŋ mu i kanuntewolu ti, i ɲanta jamfa la hate speech, meŋ mu konnanteyaa kumoolu ti, ka a fo ɲoo kaŋ walla ka a fayi ɲoo kaŋ. I si katakuwo bee ke, i ye kuwolu fo meŋ ye a loŋ ko wo le be kayiroo wulindi la, walla wo le be kayiroo sabatindi la bankoo kaŋ. I ye kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko a te naa electiono, a te kuu bula la jee meŋ ye a loŋ ko a be noo la. I si kayiroo aniŋ tenkuŋ meŋ ye a loŋ ko i ye Gambia loŋ wo la, moolu bee si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be wo le kacaa la, i ye a fo president ye. I ko religious leaders should also endeavor. Diina ɲaatonkoolu, wolu fanaŋ ɲanta katakuwo bee ke la, i ye kayiroo kacaa, i ye kayiroo kawandi, i ye duwaa bankoo ye, misiroolu to, cojoolu to, taariŋ bankoo kaŋ, pour karta fayoo meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaati la a la, a ye ke kayiroo kono aniŋ tenkuŋ, December 2021 presidential election meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. I ko, Mr. President, IEC should be very vigilant. I ye president kumandi, i ko a ye ko IEC de, i ɲanta ke la korosilaa baa le ti bankoo kaŋ. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be i la dookuwo ti, i ɲanta dookuwo ke la a ɲaama, i kana ke jenkoo la, i kana ke ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko i be tara la laariŋ karakiliŋo le kaŋ, anduŋ i kana sila fanaŋ, i ka a fo meŋ ko fear or favor, a ye a yitandi i la kumakaŋo to. The whole world will be watching. A ko de banku duniyaa bee, i be i ɲaa loo kaŋ Gambia kaŋ ne de, ɲiŋ karta fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le bi naa ke la bankoo kaŋ. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la, biriŋ nominationo waatoo la, feŋ feŋ niŋ a be ke la, a bee ɲanta tara laariŋ luwaa aniŋ tenkuŋo le kaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. We advise the IEC to carefully arrange nomination period. Ŋa IEC yaamari ko je, nomination luŋolu, i si moolu la kuwolu bondi ɲoo koto, moo si nomination ke a ɲaama, i ye sayi i la suwo kono a ɲaama, i ye a yitandi kibaaroolu to. Wo kamma la, kuu kundi niŋ i ye a tara a be ke la nomination waatoo le, i si fata ka moolu kumbendi ɲoo kaŋ, pour meŋ ye a loŋ ko i dammaŋolu si seŋ ɲoo la, i si ɲoo tara dulaa to, kampeɲoo waatoo la, aniŋ nominationo waatoo la, i ye a fo kibaaroolu to. Mr. President, more sensitization should be done. I ɲanta moolu fanaŋ karandi la baake, ka moolu hakiloo bulandi electiono kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu electoral process ti, a ka taama ɲaadii le, ka moolu karandi, ka londoo dii i la. I be a je la kayiroo aniŋ tenkuŋ meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ, a si ke jaŋ fo a ye tambi. Nominationo meŋ ye a loŋ ko a be daamuta la ɲiŋ karoo tili 13 ka taa fo November karoo tili 5 ɲiŋ bankoo kaŋ. Kampeɲoo i ye a fo ko a be daamuta la November karoo tili 9 ka taa fo December karoo tili 2, a bee si ke kayiroo kono, a ye a yitandi kibaaroo to. Polling day, Saturday on the 4th December from 8 p.m. to 5 p.m. Karta fayi luŋo meŋ ye a loŋ ko a be ke la December karoo tili 4, a be daamuta la talaŋ 9 walla talaŋ 8 somandaa ka taa fo talaŋ 5 wuraaroo, anduŋ meŋ be, niŋ a keta fo ka pare, spot counting meŋ ye a loŋ ko i ka a kasabi wo nooto faŋo, wo fanaŋ be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a bee be ke la wo luŋo de, i ye IEC hakiloo bulandi wo fanaŋ na, ko i si a bee ke ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko wo le bee be ke la kayiroo kono. With the commissioning of the Jarra Soma OMVG, biriŋ Point be diyaamu la Mr. President ye, i ko tumoo meŋ na ali taata ali ye launch walla ali ye projecto doo kulli meŋ ye a loŋ ko wo le mu OMVG ti, substation meŋ ye a loŋ ko wo le be Jarra Soma, LRR tundoo la, ɲiŋ sibiti tambi la. I ye a fo faŋ, i ko Jarra Soma, Kerewan aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ bankoo kaŋ, daameŋ to i ye a loŋ ko wo kuraŋ kuwo naata ke la problemoo ti, biriŋ Gambia faŋ soto 1965 aniŋ saayiŋ teema. Wo ko de, wo niŋ a bota wo la, wo kuu jamaa be jee meŋ ye a loŋ ko kuraŋo la karoo la, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be maakoyiroolu ke la bankoolu kaŋ, walla na bankoo kaŋ jaŋ tundoolu la meŋ ye a loŋ ko kuraŋ kuwo keta i la naa bataa kuwo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ wolu bee si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be daŋ na. I ko biriŋ mansakundaa be kumakaŋo fintindi la nuŋ, ka tambi nuŋ i la diyaamulaa Ebrima G. Sankareh. I ko ɲiŋ kulliroo meŋ ye a loŋ ko a be ke la kuraŋo la kulliroo le ti, meŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ Gambia dammaa la, bari ɲiŋ tundoo bee le mu. I ko ɲiŋ be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be kuraŋ kuwo turoo faa la bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. According to Sankareh, i ko biriŋ Sankareh be diyaamu la, Gambia mansakundaa ye juuberoo ke baake kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu miiroolu ti, tumoo meŋ na i be ɲiŋ projecto i be a kulli la, anduŋ i ye yillaa fanaŋ, ɲiŋ be baŋ na daa wo daa, November karoo kono, tumoo meŋ na i be a kumfaa la, walla a bee be baŋ na, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu la bataa kuwo, kuraŋo la karoo la a be daŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ a te daŋ na Kombo walla West Coast doroŋ tundoo dammaa la. Kombo fo ka taa Banjul, aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ bankoo kaŋ, wolu be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko kuraŋ kuwo la kuwo, i be kuwo fayi la kooma la, i ye a yitandi kibaaroo. Mr. President, we commend you. I ko fanaŋ Point ko wo kamma la, i be tumoo meŋ na ali ɲiŋ project baa, ali be a launch kaŋ, Point ko m be Mr. President m be a kontoŋ na, a niŋ a la ko a doolu meŋ ye a loŋ ko president koteŋolu, Macky Sall ka bo Sénégal, Umaro Sissoco Embaló ka bo Bissau, aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le naata ka ɲiŋ ke tooɲaa ti, i ye meŋ suke ke Jarra Soma. I ko ɲiŋ projecto a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kodoo siyaata baake. 700 million US dollar. Amerika kodoo million 700, i ye wo le duŋ a kunto. I ko anduŋ ɲiŋ be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, moolu la bataa kuwolu meŋ mu kuraŋo la karoo la, ka bo Gambia jaŋ, ka taa Guinée Bissau, ka taa Guinée Conakry meŋ ye a loŋ ko jee le faŋ mu Samba Ngalo Dam ti, a be tara la sabatiriŋ daameŋ, ka naa Guinée Conakry, anduŋ wolu be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i bee be koo dii la kuraŋo la bataa kuwo la. We will pave the way for the development of our economy. Ɲiŋ be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be yiriwaa lafaa la faŋ, na bankoo la karoo la, anduŋ a te daŋ na wo la, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bataa kuwo soto kuraŋo la karoo la, a bee be daŋ na. Anduŋ ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Afrika bankoolu bee be kumboo kaŋ meŋ na saayiŋ. Jamaa jamaa kuraŋo la kuwo. Niŋ i ye a tara ɲiŋ projecto keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kumfaata kayira kono, bankudiŋolu si nafaa baa soto jee. I ko a ye ko, "Thank you again, Mr. President, for job well done." Woto ŋa i tentu president, i la dookuu kendoo i ye meŋ ke kuraŋo la. la karoo la, i ko good day, ali maŋ tiɲaa n kunna point, i ye a fo i la good morning, Mr. President. Ka munta waatoo banta le fereŋ, bari hani bii doroŋ, Standard ɲiŋ bala Olimatou Coker ye a safee, i ye a yitandi ko dindiŋ saba, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be Bilal Boarding School wala karambuŋo miŋ ye a loŋ ko kuraŋ tanka dinkiraa le, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wolu banta le koteke. I ko foloo, kabiriŋ dimbaa bota ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, moo wooro, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu la saayaa kankulaa. Bari wo ɲaama faŋ i ko moo saba koteŋo, wolu fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i banta kabiriŋ i ye i samba nuŋ Senegal, ka taa jaaraloo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Meŋ taa mu karambuŋo ɲiŋ ti, a ka munta Sheikh Essa Jawara, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka kuwo ɲiŋ a sunu baake, anduŋ a keta a ye nii kuyaa ti, a ye kali Ala la. A ka kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a dunta a la baake, anduŋ a be duwaa la, puru ka a je faŋ ko mennu ye a loŋ ko wolu le be saasaariŋ hani saayiŋ, wolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko Ala si wolu kendeyandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Standard be a report kaŋ. Balafaa warata baake, ɲiŋ dimbaa meŋ bota ɲiŋ dulaa to. Yeah, terrible incident le mu, wala keeɲaa miŋ ye a loŋ ko a maniita baake ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to, bayiri saayiŋ teŋ moo si a fo dindiŋ kononto already wolu foota i niyo la a kuwo ɲiŋ kono le. Anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hani bii doolu be jee mennu be laariŋ ate ɲiŋ lopitaanoo ɲiŋ to, doolu be Dakar miŋ ye a loŋ i be jaara kaŋ faŋ, a be a fo kaŋ ko doolu miŋ ye a loŋ fula bi jee miŋ ye a loŋ wolu banta, wolu mu siblings le ti, wala moo si a fo doo niŋ kotoolu lemu, wolu ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ŋa duwaa Alamaa neema niŋ kafari ke a la saabantolu ye, ka duwaa i la wuluulaalu fanaŋ ye, Alamaa i joosawo sooneyaa la, i be a je la ko i si muruu noo koteke ka taa Alkuraana tankoo la, miŋ ye a loŋ ko ɲontaŋyaa lemu, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu wuluulaalu ti, mennu ka i diŋolu bondi ka taa ka Alkuraanoo karaŋ, ka Ala karaŋ, i kana muruu koteke ka moolu karandi. Wo le mu fisamanteyaa dandawolu to. Yeah, really. Ka munta waatoo banta le fereŋ, kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ a maŋ kontaani baake de. A ko ɲiŋ waati kono, a la musoo wo le banta tiŋo to ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari mennu ye a loŋ ko wolu le be lopitaanoo to, a be a buloo coodi ke la le. A ko i maŋ i hakkiloo tu, wala i maŋ i la dookuwo ke a ɲaama, wo le faŋo ye a saabu ate la musoo banta ate ɲiŋ tiŋo to. Bari saama m be a soto la programoo to. Sooma m be a soto la programoo to, janniŋ wo teema ŋa aniŋ Gambia banta la. I la sawosaŋ ziyaare aniŋ Alkuraani karaŋo i ka meŋ ke, i la saabantewo Alhaji Kanjura Jaabi, i ko ɲinaŋ fanaŋ fele i ye a luŋ laa de. A be ke la ɲiŋ karoo a tili 20, November karoo, wala a be ke la November karoo tili 20 ne, 2021, wo le mu kari naalaa tili 20 ti, a be beŋ na wo le fee. I ko fanaŋ, i be special invitation o buuɲaa kerekere la bankoo ɲaatankoo His Excellency President Adama Barrow, a niŋ a la cabinet bee. Khalifa General miŋ ye a loŋ ko wo le be Kanjalo, Alhaji Salimina Jaabi, Khalifa General miŋ ye a loŋ ko wo le be Jarra Sutukun, Alhaji Lasana Jaabi, Khalifa General miŋ ye a loŋ ko wo le be Kiyam Masembe, Alhaji Karamba Jaabi, Khalifa General miŋ ye a loŋ ko wo le be Ɲandenke, Alhaji Karamba Jaabi, wala Sankuba Jaabi, miŋ ye a loŋ ko wo le be Ɲandanki Moro, Sankuba Jaabi, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji, wala Khalifa General Alhaji Sidina Jaabi, i be a sindi la ate fanaŋ ma, meŋ be Taslima. Alhaji wala entire Sheriff community, wala Sheriff Kunda be daa wo daa, Gambia aniŋ Gambia bantala jaŋ, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. President meŋ be Supreme Islamic Council, i be a sindi la ate fanaŋ ma. President meŋ be Rawdatul Majlis, i be a sindi la itelu fanaŋ ma. Aniŋ musilimoo be daa wo daa, Gambia aniŋ Gambia bantala. I ko sawo saŋ, i ko ziyaare niŋ Alkuraani karaŋo meŋ ke Foɲi Bese, i ko ɲinaŋ taa mu ɲiŋ kari naalaa tili 20 ne ti, 2021, i ye luŋ ɲiŋ muta wo luŋ ne. Hani saayiŋ kankulaaroo to, National People's Party, i la kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Faraba Sutu saatoo kono, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, soko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Kombo East District, aniŋ Kombo tundoolu bee la taariŋ taariŋ bankoo kaŋ, ko i be political rally baa ke la meŋ ye a loŋ ko i be a ke la Faraba Sutu saatoo kono. I la ɲaatonkaa koto NPP la chairmano meŋ mu Hatab Silla ti. I ko i be luŋ, wala i ye luŋ meŋ muta, wo le ɲiŋ November karoo tili 29, a be beŋ na Arajumoo le fee, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono 2021. Wo kamma la Maimuna Ceesay Darboe, wo meŋ ye a loŋ ko i ye a muta baa ti, wo luŋo la kafoo ye ate meŋ muta baa ti, a be maabee la ɲiŋ rally to, anduŋ wo koolaa, i be rally baa ke la meŋ ye a loŋ ko moolu meŋ ye a loŋ ko wo i la dookuwolu, i be dookuu kendoo meŋ na NPP, i la community to, aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ, i be dookuu kendoo meŋ na National People's Party. I ko ɲiŋ rally fanaŋ, a niŋ toolaa be wala kulliiroo le benta NPP kafoo meŋ ye a loŋ ko i ye a loo Faraba Sutu, a niŋ wo le be ke la, wala a niŋ wo le benta jee, i be a bee ke la wo luŋ kiliŋo la. Wo kamma la i ko i be ɲiŋ extend wala ɲiŋ kibaaroo meŋ i be a sindi la bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow, i be a sindi la a ma aniŋ a la cabinet bee wala aniŋ NPP bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ. Wo kamma la fanaŋ i be ɲiŋ kibaaroo sindi la Maimuna Silla la Council of Elders, alifaalu mennu be West Coast Region tunjoo la, wolu fanaŋ buuɲaa to kuma la jee. Alhaji Bari Keba, meŋ ye a loŋ ko a be Foni Block, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Mister Kebe, meŋ ye a loŋ ko a be Petroleum, Gam Petroleum, i be a sindi la ate fanaŋ ma, meŋ be Block, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ to, ko Bakary Sanyang, sefoo meŋ be Kombo East, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Lamin Jatta, meŋ be NPP chairman meŋ be West Coast, wala Lamin Jatta, NPP la chairman meŋ be West Coast, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Bakary Ceesay, meŋ be NPP chairman meŋ be Kombo East District, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Kebba Madibo jaŋ, National Youth President NPP, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Sheriffo Jatta, chairman aniŋ Alkali Association meŋ be Kombo East, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Amadou Sanneh aniŋ Njaga Sanneh, mennu be Majum Enterprise, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Aniŋ media house wolu walla kibaari janjaŋ bundaalu be daa wo daa bankoo kaŋ, i ye ali bee buuɲaa to kumandi jee. Tabiatul Pulaar Gambia, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Bintu Jaiteh, West Coast Region Women Mobilizer, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Meŋ ye kankulaaroo naa fo jaŋ, wo le mu Hatabu Sillah, chairman meŋ be NPP Faraba Sutu, aniŋ Amadou Ba, wolu le kankulaaroo naa fo jaŋ. Ka a yitandi ko de, NPP meŋ be wo tundoo la, i be rally baa ke la ɲiŋ jumanaa la, ɲiŋ October karoo tili 29, i ye NPP diŋolu bee kumandi jee, minnu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ. Hani saayiŋ kankulaaroo to, Jarra Sutukuŋ, Jikkine Kunda.